Namaste and good morning to everyone. I am Anna. And I'm Kahan. On behalf of Grade 3B, we welcome you all to the morning assembly. Today is 18th October, Monday. અને ગુજરાતી તિથિ પ્રમાણે આજે આસો સુતેરસ છે. Prayer is not asking. Prayer is putting oneself in the hands of God at His disposition and listening to His voice in the depth of our hearts. Let us connect with Him and begin our day with prayers. I request the music team to begin the day with prayers, and let us show our gratitude for the wonderful people He blessed us with. ભૂલો ભલે બીજું બધું મા બાપને ભૂલશો નહીં. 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 અગણિત છે ઉપકાર એના એ કદી વિસરશો નહીં. ભૂલો ભલે બીજું બધું મા બાપને ભૂલશો નહીં. અસહ્ય વેઠી વેદના ત્યારે દીઠું તમ મુખડું. અસહ્ય વેઠી વેદના ત્યારે દીઠું તમ મુખડું. એ પુનિત જનના કાળજા પથ્થર બની ચૂંદશો નહીં. ભૂલો ભલે બીજું બધું મા બાપને ભૂલશો નહીં. કાઢી મુખેથી કોળિયા મોમાં દઈ મોટા કર્યા. કાઢી મુખેથી કોળિયા મોમાં દઈ મોટા કર્યા. અમૃત
ઘણા દેનાર સામે ઝેર કદી ઉછાળશો નહીં. ભૂલો ભલે બીજું બધું, મા બાપને ભૂલશો નહીં. ખૂબ લડાવ્યા લાડ તમને કોડ સૌ પૂરા કર્યા. ખૂબ લડાવ્યા લાડ તમને કોડ સૌ પૂરા કર્યા. એ કોડના પૂરનારના કોડ પૂરવા ભૂલશો નહીં. ભૂલો ભલે બીજું બધું, મા બાપને ભૂલશો નહીં. લાખો કમાતા હો ભલે મા બાપ જે નાના ઠર્યા. લાખો કમાતા હો ભલે, મા બાપ જે નાના ઠર્યા. એ લાખ નહીં પણ રાખ છે એમ માનવું ભૂલશો નહીં. ભૂલો ભલે બીજું બધું, મા બાપને ભૂલશો નહીં. સંતાનથી સેવા ચાહો, સંતાન છો સેવા કરો. સંતાનથી સેવા ચાહો, સંતાન છો સેવા કરો. જેવું કરો તેવું ભરો એ ભાવના ભૂલશો નહીં. ભૂલો ભલે બીજું બધું, મા બાપને ભૂલશો નહીં. ભીને સુઈ પોતે અને સુકે સુડાવ્યા આપને. ભીને સુઈ પોતે અને સુકે સુવાડ્યા આપને. નિયમી મય આંખને ભૂલીને ભીંજવશો નહીં. ભૂલો ભલે બીજું બધું, મા બાપને ભૂલશો નહીં. પુષ્પો બિછાવ્યા પ્રેમથી જેણે તમારા રાહ પર. પુષ્પો બિછાવ્યા પ્રેમથી જેણે તમારા રાહ પર. એ રાહ બરના રાહ પર કંટક કદી બનશો નહીં. ભૂલો ભલે બીજું બધું, મા બાપને ભૂલશો નહીં. ધન ખર્ચતા મળશે બધું, માતા પિતા મળશે નહીં. ધન ખર્ચતા મળશે બધું, માતા પિતા મળશે નહીં. એના પુનિત ચરણો તણી ચાહના કદી ભૂલશો નહીં. ભૂલો ભલે બીજું બધું, મા બાપને ભૂલશો નહીં. ભૂલો ભલે બીજું બધું, મા બાપને ભૂલશો નહીં. અગણિત છે ઉપકાર એના એ કદી વિસરશો નહીં. ભૂલો ભલે બીજું બધું, મા બાપને ભૂલશો નહીં. ભૂલો ભલે બીજું બધું, મા બાપને ભૂલશો નહીં. મા બાપને ભૂલશો નહીં. મા બાપને ભૂલશો નહીં. મા બાપને ભૂલશો નહીં. મા બાપને
भूलशो नहीं। माँ बाप ने भूलशो नहीं। माँ बाप ने भूलशो नहीं। That was indeed a blissful rendition. Thank you, music team. It is rightly said that what you give returns to you. We get happiness when we do something for others. Caring for older people is the theme of our assembly. Today, through our assembly, we would like to share with all of you how do we look at the older people in our life. There's a famous saying by Tia Walker, look at for those who once cared for us is one of the highest honors. This thought tells us when we are older, we must take some time and make some efforts to show our love and care for those who once showed their love and care for us when we were young. Without taking much of your time, let's begin today's performances that tell us about ways in which we can show our care for older people. Some of our friends, through the performances, will share the reason for us to choose this theme for our assembly. Helping someone in any manner is regarded as a good deed. Older people have learned lots of life lessons through their various experiences. When we talk, spend time, and help them, we get the opportunity to enter their world. This results in self-development and growth. Through one of our Global Perspective units, we have learned about old age, the feelings and emotions that older people go through, and how showing our care towards them can make them happy. On completion of the unit, we, the students of grade 3B, felt that we should share our learnings with a larger audience. Therefore, we are here with this presentation. The positivity that the grandparents spread, the tremendous patience that they show while taking care of us, handling our mischiefs, loving us unconditionally, and scolding us whenever needed is unmatchable. When we grow up, it is our responsibility to take care of these amazing people who give up their time to be a part of our childhood so that we are always looked after. We need to be emotionally and physically present for them whenever they need us. ABCs did not come easily to us when we were 3-year-old. Likewise, if we get tempted with their various apps, gadgets, and etc., we need to be patient with them, the same way they are with us. Remember that they were unrealistically tolerant with us, taught us the crucial lessons of life, and they are our superheroes. With age, they tend to say the same things more than once, and we need to deal with them calmly because all they need is a little love and affection. अरे देखो देखो क्या क्या करतब दिखलाती है, कभी लंबी कभी छोटी, कभी पतली कभी मोटी, कभी लंबी कभी छोटी कभी पतली कभी मोटी बन जाती है। हाँ, दादाजी की छड़ी हूँ मैं, आगे पीछे खड़ी हूँ मैं, दादाजी की छड़ी हूँ मैं, आगे पीछे खड़ी हूँ मैं न जानो बात है क्या, लगते हैं खफा खफा, मैं न जानो बात है क्या, लगते हैं खफा खफा, कब से पीछे पड़ी हूँ मैं, दादाजी की छड़ी हूँ मैं, आगे पीछे खड़ी हूँ मैं।
सुंदर नानी, जग में सबसे न्यारी नानी, मुझे सुना दो एक कहानी, तुम हो जग में सबसे ज्ञानी। बातें तुम्हारी बहुत निराली, हम सब बच्चों की तुम हो दुलारी। पूजा तुम दिन रात करती, भगवान को तुम खुश रखती। नए नए पकवान बनाती, मुझे बड़े प्यार से खिलाती। कभी कभी डांट लगाती, डांट में भी दुलार दिखाती। सैर सपाटा खूब करती, ऐसी मेरी सुंदर नानी, मुझे सुना दो एक कहानी। धन्यवाद। Thank you, friends. True, grandparents are God's blessings to us. However, at times we may think that they are a bit fussy and a bit annoying too. On such occasions, we may try to remember what mess we used to create as a child, and yet they showered unconditional love on us. They are the most precious assets we have in our life, and they are the reason for us being the human being we are today. Keeping these thoughts in mind, let's move towards our next performances. प्यारे दादाजी है सबसे अनमोल, कितने मीठे उनके अनुभव के कुछ बोल। प्यारे दादाजी है सबसे अनमोल, कितने मीठे उनके अनुभव के कुछ बोल। घर की वो रौनक है, क्या मैं करूँ गुणगान, सबके चहीते है रिश्तों की शान। प्यारे दादाजी है सबसे अनमोल, कितने मीठे उनके अनुभव के कुछ बोल। ला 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 ला। अच्छा लग रहा है आपके सामने बैठ के। मेरी बहुत उम्मीद थी, आज मेरी उम्मीद पूरी हो गई आपको मिलने की। अरे वाह, आपको मुझसे मिलने की उम्मीद थी? जी हाँ। आपकी उम्र क्या है? मैं 60 साल का हो गया हूँ। अरे वाह, आप तो सीनियर सिटीजन में शामिल हो गए। जी हाँ। एक बात बताएं, सीनियर सिटीजन बनने का फायदा क्या है? सीनियर सिटीजन बनने का बहुत फायदा है। जब आप रेलवे में मुसाफरी करते हैं तो इसमें बैठने की सीट नीचे दी जाती है, टिकट में कंसेशन मिलता है। जब आप बैंक में अकाउंट खोलते हैं, एफडी रखते हैं, तो इसमें ज़्यादा इंटरेस्ट दी जाती है। जब इलेक्शन आता है, आप वोटिंग देने के लिए जाते हैं तो आपको लाइन में खड़े रहने की जरूरत नहीं रहती है, इसको ऐसे ही वोट देने की परमिशन मिलती है। ठीक है, तो सीनियर सिटीजन बनने का नुकसान क्या है? सीनियर सिटीजन बनने का सबसे ज्यादा नुकसान हेल्थ का ही होता है। जब आदमी सीनियर सिटीजन बन जाते हैं तो वर्क कम करते हैं, तो सबसे ज्यादा उसकी हेल्थ ही बिगड़ती है। आप क्या मुझे एडवाइस देना चाहते हैं मुझे जब मैं सीनियर सिटीजन बन जाऊं? मैं आपको ये एडवाइस देना चाहता हूँ कि जब आप सीनियर सिटीजन बन जाए तो आप जो भी क्षेत्र में है, वो भी क्षेत्र में जो भी काम करते हैं, वो काम थोड़ा सा कंटिन्यू चालू रखना चाहिए और हर सुबह शाम योगा करना चाहिए। मुझे बहुत मजा आया आपसे मिलने से। मुझे भी बहुत अच्छा लगा आपको मिलने से। बस एक चिंगारी से आग लगती है, वो चिंगारी तो सोई है तेरे ही सीने में। करता है क्यों शिकायतें, रहने सुधार आदतें, एक एक बूंद से ही बनता है समंदर। खुद
combination of caring and expressing love. It means different things to different people. To give us some more food for thought, we present to you next today's Point to Socho. Point to Socho. In this modern era, living in a joint family along with grandparents seems a distant dream for many of us, and to talk about caring for them seems almost impossible, right? Is this outlook the right one to have? Due to lifestyle changes, many people have started living in smaller groups and families and are also located far from each other. As a result, caring for the elderly can no longer be the responsibility only for immediate family, but is a collective responsibility for the society. So, from our end, let's start doing our bit. We students of grade 3B have begun with acts like spending quality time, telling or reading stories, asking for advice, and so on. If this is taken ahead by every single human being on earth, we will have less and less distressed old people. The world will be seen as a beautiful place to be, not only one when is young and energetic, but also when one is old, dependent, helpless. So many ways of caring and expressing love. Thank you, my friends. Thus, we all saw that how grandparents are blessings in disguise. They help us in so many ways, some of which we may not even realize. The ones who are lucky enough to have their grandparents surely know their value. I just think the older people are like guardian angels who are always looking over their kids and grandkids. Through this assembly, we would like to request that all of us must show love, care, and consideration to the older people in our lives. I, on behalf of Grade 3B, thank all of you for being a wonderful audience. I express our gratitude to the teachers, students, parents, music team, technical team who worked round the clock to make this event successful. And this is Kahan and Arna signing off for the day. Have a life filled with spreading magic in the lives of older people. Please rise for the national anthem. जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मांगे गाहे तव जय गाथा जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे